Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 9 te leh 13 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 9 te leh 13. Awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw htawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, Christmas ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la-oˬ k'oˆ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la taˇ jawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ k'oˆ ve cawˬ ve pa taw caw chehˇ ve, aˉ caw peˍ caw law hk'a shuˍ te leh caw chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve awˬ yanˇ chi gaˬ-oˬ k'o, k'awꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caw leh ngaˬ hui geh lo laˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ caw leh gaˬ la chehˇ ve Christmas awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi awˬ pawˆ ca g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ taˉ peuˬ. Chi hk'awꞈ ve teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ caw k'awꞈ caw veu laˇ leh ngaˬ hui geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ tuˬ le? Haꞈ yuˬ tuˬ laˇ, maˇ haꞈ yuˬ tuˬ laˇ? Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi, haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ ve hk'e le, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ Christmas ve ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a laˇ, maˇ haꞈ yuˬ laˇ? Maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw le? Haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 9 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ te hpanˍ htaˇ kaꞈ yawˇ chehˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon seˆ vuiˬ shaˉ tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma ve a k'oˆ ve le, ngaˬ hui na g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ ve, Yeˍsuˆ ve chehˇ kuiˬ mehˆ hk'aw kaˬ lo le na nyi tuˬ cawˬ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ ca paw la ve le. Heˍlaˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ca paw la ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ ca paw la ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, Baˍbuˍlonˍ hk'e Paˇshaˉ hk'e ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ ca paw la leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo ca paw la ve le. Chi ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e, Iˉcaˆ awˬ co-e, Yaˍkoˆ awˬ co-e kaꞈ yawˇ hui oˇ kaˬ lo hkehˉ chaw hk'e te chehˇ ve, Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw 230 hk'awꞈ awˬ ceˬ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh 40 hk'awꞈ caw to aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ bawˆ yuˬ leh loꞈ-e ve mvuhˇmiˬ oˇ ve chi G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve, pehˇ g'uiˬ nuˇ ciˇ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'o, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ. Miˬguiˬ awˬ ha awˬ hk'aw nyi k'o, Paˍleˍtiˉnaˆ, yaꞈ nyi k'o Palestine tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, a shu ve chehˇ kuiˬ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ 25 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ yoˬ. yawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ chi lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve, nawˬ hui maˇ g'a hawˇ caˇ. Ngaˬ ve mawˇ, ngaˬ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˆ 19 ka naˆ 5 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˆ ve 7 ka naˆ 6, ka naˆ uiˍ ve 14 ka naˆ 2 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ htaꞈ chehˇ tcuh taˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˆ ve 32 ka naˆ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ htaꞈ caˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ ve htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ chi yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le le, maˇ shiˍ leh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ ve 3 ka naˆ 15 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ geh paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, vuiˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ ve, vuiˬ kaꞈ hkui mehˍ cu htaꞈ htawˆ tuˬ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha hk'a leh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ ba tawˆ la leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu piˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, mawꞈ k'aw teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'oˆ laˬ ve hk'a shuˍ, miˉ hkaˍ teˇ g'aˇ gaˬ leh chi hk'e maˇ heˆ-oˬ. Shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te aˉ leh k'aꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, Miˉ hkaˍ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 2 awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve, Behˍlehˍhehnˍ Eˇhpaˍraˆ-oˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nawˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo lehˬ aꞈ sho-eˬ htaˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw ceuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha ve chaw chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw geh G'uiˬsha yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, aꞈ sho-eˬ htaˇ kaꞈ tanˬ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ laˬ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to paw la ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ haꞈ yuˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ haꞈ yuˬ ve le. Chi ngaˬ hui awˬ pon na nyi tuˬ, na nyi hkawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ a shu le. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ meh hteꞈ leh laꞈ naw g'a juˇ leh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, bon yehˬ lo kanˉ te chehˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ hteˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve le k'oˆ ve k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 10, 36 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ, Yuˇdaꞈ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, chi jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ yaw ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 4 maˬ ka naˆ 21 leh 29 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi suh suh maˇ g'aw ka naˆ 24 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ. Naˍzaˍrehˆ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ, yawˇ uiˍ la kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˆ 29 awˬ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui tu la leh venˇ awˬ baˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ g'aꞈ tawˆ leh, yawˇ hui ve venˇ te taˍ ve venˇ hk'aw, hk'aw teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ meuˇ lo caꞈ ce piˇ tuˬ yawˇ htaꞈ shiˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ te maˍ ve anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh te ve hk'e k'o, yawˇ hui nyi ma pa tuˬ yoˬ, nyi ma dawˇ hpfuhˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi cawˇ jaˇ leh hteˇ jaˇ leh, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ca heuˆ ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 12, k'awˇ 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e ve, haꞈ yuˬ maˇ g'a, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Shinˉ nyi chaw naˬ gu na-e ve chi ve lonˉ a, a ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te, nawˬ kanˉ maˇ g'a te, awˬ liˇ hk'a biˇ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve chi pa taw haꞈ yuˬ maˇ g'a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o g'a k'awꞈ mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve pa taw, yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve paw hkuˇ hk'e, Hpaˍriˍsehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ hk'e ve chi teˇ hpaˍ chi hkawehˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve bon yehˬ lo ngaˬ hui hpawˇ lo laˬ ve chaw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh tiˉ k'ai peuˬ k'oˆ leh hkawehˉ ve nyi ma yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve pa taw haꞈ yuˬ maˇ g'a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ ka naˉ 26 ka naˉ 64 leh 66 k'awꞈ nyi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ na g'a leh a ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 33, 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, paw hkuˇ, prophet teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ taˉ ve, prophet teˇ hpaˍ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ laˬ ve, te biˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ kaꞈ yawˇ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a ve hpehꞈ la ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 5:18 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, Yoˇhanˬ liꞈ 8:58, 59 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha geh k'oꞈ-e tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa ngaˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ, yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ k'ai le ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ, chaw chi ciˉ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a ciˉ kaꞈ yonˍ maˇ g'a. Aꞈ kehˉ leuˉ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 12, 10, 11 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ chi ce k'ai la ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ yuˬ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw chi yawˇ kanˉ te htaˇ la k'o meh, yawˇ paw la htaˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve. Awˬ lawn peu teˇ mawˬ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hkehˉ chaw yehˬ awˬ k'o yawˇ hui chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nuˇ hkawꞈ nuˇ lawꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a iˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hkehˉ chaw yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ, k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw haˉ kuiˬ lo chaw maˇ chehˇ g'a ve le. Chaw biˇ peuˬ ve, chaw maˇ daw ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh hpu shi ca le yehˬ shehˍ hpaˇ chi, nuˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ gu shiˉ a leh chaw haˉ kuiˬ k'awꞈ te leh, oˇ kaˬ lo Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, haˉ hpfuhˇ yuˬ ve yoˬ, maˇ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'o maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yuˬ tuˬ yoˬ, yuˬ tuˬ ve yoˬ hehˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve hpu shi g'a tuˬ, a shu yawˇ paw sha la tuˬ, a shu yawˇ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ ve nyi ma le, k'oˍ cheˇ saˍ ve saˍ naˍ ve ha k'aˉ ve nyi ma kaꞈ mehˉ k'ai ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ haˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ, hpu aꞈ ceh tiˉ mawˬ a laˇ k'o, kanˉ aꞈ ceh tiˉ mawˬ a laˇ k'o, lehˬ ngaˬ hui g'a tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ mawˬ a laˇ k'o, lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, ha k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Ca taw hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ shehˍ hpaˇ hk'e le, chi hk'awꞈ Christmas awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ hk'aw lo hpu shi maˇ g'a hoˆ e tuˬ, kanˉ maˇ g'a hoˆ e tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ maˇ g'a hoˆ e tuˬ awˬ pon, nyi mawˬ puiˉ tuˬ, ha k'aˉ puiˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ leh, ha k'aˉ piˇ tuˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo laˬ leh Jawˇmawˇ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ g'a mawˬ ve chi Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ heˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shu kaꞈ ca dawˇ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ chi awˬ paw hkuˇ liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'awꞈ na nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la tuˬ k'oˆ a ve law tehꞈ k'o, teˇ nyi le bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh bon kanˉ te leh, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh kanˉ te chehˇ ve paw hkuˇ chi teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, paw la ve awˬ heˆ hpehꞈ ve meuꞈ keu g'a mawˬ leh k'oˆ leh shu maˇ shiˍ ve chaw ca na la ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ-oˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ meh. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ meh maˇ ca nyi maˇ k'ai. Yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ, yawˇ hui te tuˬ ve kanˉ pyoꞈ la ve, ngaˬ ve kanˉ maˇ g'a la ve, ngaˬ ve kanˉ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ ceh teˇ hkiˉ lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a taˍ ve kaꞈ, paw hkuˇ hk'e ve bon kanˉ teˇ shiˍ hpaˇ teˇ moˍ kaꞈ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ shiˍ teˇ hpaˍ kanˉ g'aˇ hteꞈ maˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ a ve, ngaˬ hui yaw a ve, ngaˬ hui maˍ ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ na ve hpehꞈ chehˇ naˍ, chi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ te tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ nu teˇ moˍ yoˬ law k'o, a shu le k'o, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ Yeˍsuˆ a mawˬ gaˇ jaˇ ve yawˇ, htoꞈ ma pa taw mawˬ gaˇ ve k'o, tiˇ pehˍ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ a heˍ aˉ piˇ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi hk'awꞈ hawˉ ve yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ ve jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ piˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Chi pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ ve a maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi le, hkawehˉ ve le, caˆ muiˬ ve le, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ maˇ na ve maˇ yonˍ ve, a shu yawˇ ve hpeuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tuˬ, chehˇ kuiˬ piˇ maˇ g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lonˉ ma hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma chi hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, awˬ hk'oˆ kaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ ve ceh tiˉ la k'o, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw a ciˉ cawˬ ve hk'e le, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve law. Ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw hpehꞈ la ve k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ca hpehꞈ la g'a tuˬ le. Chi pa taw chaw ceuˬ chaw hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve htawˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ngaˬ hui maˇ heˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw g'a maˇ heˆ. Chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve pa taw cawˬ la ve leh hpehꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ pa taw hpehꞈ la ve yaˇ kaꞈ maˇ heˆ ce. Chaw yaˇ ve a loˍ pa taw kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha pa taw yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ponˬ veu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve co ha teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve aꞈ ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ tuˬ laˬ ve k'oˆ taˇ. Chi teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ ve awˬ bon ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui laˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon awˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh k'ai htaˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw g'a ve maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ yonˍ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ ve pa taw yawˇ hui maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh, taˇ kawˆ, nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ ponˬ la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ keu hteˇ sheˍ leh nuˇ lawꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ yonˍ, maˇ yonˍ, maˇ k'ai ve maˇ heˆ. Kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, lehˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui ve nyi ma, yawˇ hui ve co ma, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ hk'aw lo k'oꞈ e leh venˇ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh yawˇ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi lehˬ, hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te. Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a biˇ yonˍ ve htaꞈ, hk'a biˇ haꞈ yuˬ leh yonˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'aw lo yawˇ hkanˍ suh htaˇ ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ na la ve yoˬ k'oˆ hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ na-e tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, venˇbaˆ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi htaꞈ chi k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, lehˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4 ka naˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw, g'a caˇ ve, g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, miˬguiˬ hk'oˆ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ sha ve, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ uiˍ la ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ shuˍ la ve, chi ve hk'a peu-eˬ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve, chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ te g'a ve maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo te g'a te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ bon chi, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ cawˬ k'awꞈ cawˬ leh k'awꞈ gaˬ la ve Christmas awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a ponˬ k'ai sheˍ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ yuˬ leuˆ yuˬ leh te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui naˍ paw teˇ maˬ le le g'a tuˬ g'a kaˇ tuˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a mawˬ g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ hto piˇ k'ai ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi ve a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Caˇ ve dawˬ ve ngaˬ hui te ve pawehˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ve shu mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui hpeuꞈ maw g'a tuˬ loˍ ve, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ k'oˆ ngaˬ hui pawehˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve te ve, ngaˬ hui laꞈ shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve ngaˬ hui pawehˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ shiˍ piˇ kanˇ piˇ ve htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve pa maˇ awˬ suhˍ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo bon hkawˇ ca k'awꞈ maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve maˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw g'a kaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ Peˍteˍkoˆteˍ ve awˬ nyi htaˇ, Peˍtruˆ hui awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ yaw leh maˇ chehˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve hk'e le ve nyi ma teˇ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te-oˬ tehꞈ, chi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o pyawˬ jaˇ ceˇ, pyawˬ jaˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw pyawˬ ve le. G'a caˇ ve, laꞈ shawˍ g'a ve, chi ve awˬ buiˇ shaˍ aˉ naˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve Christmas hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ g'a ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, bon yehˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a k'ai ve, a loˇ pyawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo oˇ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve shi lawˇ baˬ mvuhˇ raˬ hui yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tanˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw piˇ ve yoˬ, chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve, awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ geh lo cawˬ ve yuˬ laˬ leh, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ g'a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a piˇ ve aꞈ nyi hk'aˇ suh ve, g'a piˇ ve aꞈ ha lehˬ ve, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ bon maˍ htaˇ k'oˆ jaw ve yoˬ. G'a ve aꞈ ha lehˬ ve awˬ yaˇ ehˉ yoˬ. A lo chi ve g'a ve, oˇ ve g'a ve, a lo hk'a biˇ g'a k'o ha lehˬ jaˇ ve chaw yaˇ ehˉ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ yaˇ ehˉ maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a cuˇ yiˍ g'a ca piˇ a ve, veuꞈ k'a g'a feuˉ piˇ a, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a te piˇ a htaˇ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve chaw mawˇ hpehꞈ ve awˬ liˇ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ yaˇ ehˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yuˬ tawˆ leh piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaꞈ g'a piˇ tuˬ le. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ g'a tuˬ, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a piˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Piˇ g'a ve hk'e le hk'a biˇ piˇ leh, piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ tawˆ la leh, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve chi a shu awˬ pon le. Liꞈ hpu shi g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ hpui g'a tuˬ awˬ pon, laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ luˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pawehˇ te-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, caˇ ve dawˬ ve bvuhˆ ve le, te toˇ ve chi ve htaꞈ shu venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ a htoꞈ ma loˍ le. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ ve G'uiˬsha geh, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ lehˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hto tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve geh lo g'a ve awˬ bon yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve yaw ve a shaꞈ teꞈ ve leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui te piˇ a, te tawˆ piˇ a veuˬ. Chi hk'e te tawˆ tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ maˇ g'a ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ g'a ve nyi ma teˇ shiˍ le le hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ gu leh, Christmas ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.